Nunga di kami di gokod ho jojom. Imana mangadopi pesta ulam dago ni berenami. Sisa dahata lo kami mula tung api nama katahon omah hata nami nasian apalagi seluba pari na Badung. Selas maruham setu sehat nama hong tugajang nama umurmu. Nunga ringgan di patureho ulau ni berenami on. Nama celas roha. Nguli dok rohanya na lanoh lakon nama bohadi bapak tu bahun di laun ini on. Ali ala di Batarun nasa pertangan sudah di ulau ni berdalah dok denggan. Lam tu hipas na betokku. Pediring berenami on. Opak nai. Begitu tong. So ni ma diho. Lungang macalilek kamu na bargaul, lungang macalilek kamu na marsedan. Padubuhan asujari sukara sujari ulau nadinggan macai maul alai molo na mga bayan taksuman murah. Jadi silon nami ingok mahata na uli ingok ngahata na poda na pinasahat yak kana torop tuhamu na asujadi hamu keluarga na sejahtera. Ima sawati sedok-dokku patok sitabai tulangu bajaki. Jadi polosi pas ingok na dah, ingok tamu na dah. Ati tumbuha tubuh pikiranmu na nama dokko buti. Molodung jago iba marlereng dang pala perlu naik odong-odong inna. Molodung jago mar sehepeng dang pala perlu hormat martodong inna. Maaf dah bereda. Pantang. Masih pasti ingot. Bolos ngoni pemikiran muna posari, posiari hosnya ari olong rusuk sedari nasinari. Ima masih pasti ingot muda. Iko burju ikon hormat martodong dah. Jadi bola kapodero nggak tunggu lagi boto kamu dipikir kamu nalakin. Ada nang petong soni dokon doba. Dokon itu muse. Si bahu ni durungin na pora-pora nu sehon tangis terlungun-lungun bola sorong paru sehonin na. Jetong dotong dokon nami poda tu hamuna. Songon na biasa nang bibigyan mo na kan patum mahamuna mardupun na tua hormat mardupun kadang jolma. Darung lo bisa ni ima pasuk. Sa maka duli na denggan di pesta menawan saya sa mahamuna tu bergabian sada tu par horasan. Malaya. Matutu. Pesta time atu dengan perciajur. Jadi alanam persingkat waktu. Jadi dihamu persiajur. Nasian segala siajur teh. Kami kesempatan satokinon persingkat tamu malana gudang naik ka hula-hula teh anak kon. Di Punguata Ramada Siroha dihamu na boru nami iboto rodo pungannya punta punguan segala raja boru bere bebere nasian kota Cianjur. Narapak makalasod do hita rapak marlas diroha nasugut ho bere ngamangido pamasu-masuon sian joro ni tuhata hami tulang muna tanya konon nami hamu bere asa ipasu-pasu Tuhan asa gabe mahamu haduan maranak marboru marnini marnono pasu-pasuon ni Tuhani tungtu dia pe hamu haduan maringanan marang marhuta setong matuhan nama dongani hamu. Amin. Asa boy hamu bere jadi panutan di keluarga. Ima sah ni hata sian hami tulang muna nasian segala raja boru bere bebere nasian kota Cianjur. Ala ima holong nami namar burui. Jadi molotung songono pedi haroro nami itu di ulaumon las maroham songon las nirohanami nang pehoho nih. Ido kokona tuari sadai korodo hopong nemu jadi nyoma arohami dison dohonok kuma songon hatani situ atu ho ni tubuh maina hari ara iholak kolang ni huta tu madiho aka anak do boru nama lo maroha nunga sahato majalo pasu-pasu persaripion dia pada tikion di Batama na tong-tong na masu-masu saha matu panggabian saha tu parhorasan jadi molotung uti pehataki itu bapak gajang mah di bagasaroham gudang naik akadongan langsung pasah dope tarsongoni mahata siya kami siya lapung mau lihat Setabi mah itulang nami marga tangkang tukolan tuibo do kope jo udok hata akka tulang ido tutu itu neho nih rodo hami ibu tom itu mau lihatin mah itu dengan niuleton Maria iya na buluk kita itu
Torok niya ka todong tau ku bereng naron itu. Adong kopi musik. On peto ngasih hamul tu nabal gau di ita itu mau lihat ema di tuani. Jadi doi tutu itu ku naburjung. Alani bal gani roha to yes ni roha itu tung nasoni pen non roha mi non akka ulus nabagak. Tung soni pen non tarpatu bahami maroha bae no mau itu kuda naburjuda. Jadi doto bere ho ni. Jadi unga ijalohobe bere pasu-pasu nasihat Tuhani. Dengan bere marumah tangga dengan markeluarga jujung ma bere da bere kuda. Jadi sengona na tua-tua main na dok konon bere makuling main na ogung niatuk ni rating na dua tubuh ma anak buah baju riho doh boru dongammu sari matua Matutu. sahat solu sahat matu betian pinukkan ni ulamon ngasat saat masude hitau tupang gabean si Matutu. monang-monang mak Sungut dia pindah na tomon. Uriro sama malas.